chwerthin am fy mhen. Yeah, pride sy'n iau na mi, na mi. Rhai na buaswn yn ystyried eu tadau i'w gosod gyda'm cŵn. Defaid. Pa werth yw cryfder? Ei dwylo i mi. Gan fod ei hegni wedi diflannu. Yn amser angen, yn amser newyn, maen nhw'n ddifywyd. Yn crafu yn y tir sych a diffaith. Casglant yr hogys a dail y prysglwyn a gwraidd y banadl i'w cadw ei hunain yn gynnes. Erlydir hwy o blith pobl a chodi'r llais yn ei herbyn fel yn erbyn lleidr. Yeah. Gwneir iddynt drigo ei ragennau nentydd ac mewn tyllau yn y ddaear a'r creigiau. Maen nhw'n nadu o ganol y perthi closiant at ei gilydd o dan y llwyni. Pobl yn fyd a dienw ydynt, fe'i gyrrwyd allan o'r tir. Ond yn awr ma fi yw testun ei gwadwar ergerdd. Rwyf yn destun gwawd iddynt ffieiddiant fi a chadw draw oddi wrthyf ac nid yw'n ddim ganddynt boeri yn fy wyneb. Pan ryddhau'r raffian cystuddio, taflant hwythau'r enfa an fy ngwydd. Cyfyd ydy hyrod yn erbyn ar y dde, gorfodant fi i gerdded ymlaen. Ac yna codant llwybrau. Ychwanegant at fy anffawd, ac nid oes neb yn ei rhwystro. Dônt arnaf fel trwy fwlch llydan, rhuthrant trwy ganol dinistr. Daeth drychryngiadau arnaf. Dirmyg cymdeithas yn fy nychryn, a minnau'n cadw'n dawel heb fynd allan. O na fyddai rhywun yn gwrando arnaf. Deuthum i'r terfyn. Gaiff yr holl alluog yn awr fy ateb. A chaiff fy ngwrthwynebwyr ysgrifennu'r oes. Yn wir dygaf hi ar fy sgwyddau a'i gwisgo fel coron ar fy mhen. Rhof gyfrif iddo o'm camau. A nesau ato fel tywysog. Os gwyddodd fy nhir yn fy erbyn. A'i gwys i i gyd yn wylo. Os bwyteais ei gynnyrch heb dalu amdano. A gennym atgasedd ei berchnogion yna tyfed mieri yn lligwenydd a chwyn yn llehaidd. Dyma derfyn.